Бүгүн Дьокуускайга үүт-эт аһылыгы оҥорооччулар республикатааҕы сүбэ мунньахтар уонна табаар оҥорооччулар улахан форумнара ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ баар ыарахаттары дьүүллэстилэр, инники былааны торумнаатылар. Сиһилии биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Саас буолан күн уһаан, Горнай улууһун Маай кооперативыгар үлэ тигинэччи барар. Тэрилтэ үүт аһын 70 бырыһыанын Дьокуускай куоракка батарар. Маны таһынан Бүлүү эҥэр улуустарга ыытар. Кооператив былырыыҥҥы сылга үс тыһыынчаттан тахса туонна үүтү нэһилиэнньэттэн тутан, сүөһүлээх-астаах ыал билиҥҥитэ 80 мөлүйүөнтэн тахса суумалаах дохуоту аахсан олороллор. Иккис очередь хотоммутун тута сылдьабыт. Маҕарас бөһүөлэгэр онтукайбытын быйыл иккис кварталга киллэриэхпитин былааннабыт уонна улахан заводпутун реконструкциялаан 200 мөлүйүөннээх оборудование уонна кэҥэтээһин үлэтэ барыахтаах. Бүгүҥҥү мунньахха иһитиннэрбиттэринэн, ааспыт сылга республика үрдүнэн 391 тыһыынча туонна үрүҥ ас астаммыт. Былааны 13 улуус ситэрбит, оттон соҕотуопкалааһын өттүгэр чурапчылар итиэннэ дьааҥылар холобурга сылдьаллар. Хотугу полюс кооператив үүт ас араас көрүҥүн таһынан кымыһы көөнньөрөр. Онон үлэтин дьоҕус урбааны кытта ситимнээн кэҥэтэр санаалаах. Специально туризм курдук оҥорор сылдьыбыт харысхалбытын быйыл обязательно үлэлиэхпит. Онно кымыспыт полностью быйыл үлэлиэх сылтан сылаа биһи уончалыы тонна кымыһы оҥоробут. Мунньахха маны таһынан эт аһы дэлэтии туһунан боппуруос көтөҕүлүннэ. Биллэрин курдук, ыам ыйыттан техническэй регламент олоххо киириэхтээх. Маныаха хаачыстыбаны тупсарар инниттэн эти астыыр анал пууннар тутуллуохтара. Биир оннук тутууну Бөртө сылгы собуотун иһинэн былаанныыллар. Модульнай пуун тутуохтаахпыт. Сменаҕа биир тонна эти переработкалыыр сыахтаах. Онно убойнай уонна переработкалыыр сыаҕа бииргэ буолуохтаах. Чэрдээх илиилэринэн үлэни үлүмнэһэр дьон кыһалҕата эмиэ үгүс. Сүөһү ахсаана аҕыйаан үүт ыама түһэр, оччотугар ночоот эбиллэр. Ол иһин үүт уонна эт аһы астааһын, соҕотуопкалааһын биир тиһиктээх буолуохтааҕын мунньахха ыйдылар. Үчүгэй биһиэхэ сааһылааһын систиэмэ наада. Систиэмэ баар буоллаҕына биһиги дьоҥҥо интэриэс үөскэттэхпитинэ, холобура, бу ынах сүөһү иитэр дьоннорго интэриэс үөскэттэхпитинэ кинилэр дьэ үүттэрин ыахтаахтар, ынахтарын ыахтаахтар, үүт туттарыахтаахтар диэн. Оннук условия тэрийдэхпинэ хамсааһын тахсыахтаах диэн. Тыа хаһаайыстыбатын кэскилин туһунан салгыы форумҥа ырыттылар. Тэрээһиҥҥэ хаһаайыстыба үлэһиттэрэ тыа хаһаайыстыбатын туһунан республикатааҕы сокуон барылын ырытан, этиилэрин киллэрдилэр. Ылгы мэччирэҥэ тыа сирин нэһилиэктэригэр нэһилиэк бас билиитэ хаалан хаалара наада дуу дии саныыбын. Оттон Сунтаар хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ ветеринарнай ирдэбилгэ көмүскэллээх буолууну туруорсаллар. Оройуоммут ветеринарная лабораторията бар, онно анализ туттарабыт. Ол анализпытын түмүгүн туппутунан тиийдэхпитинэ даҕаны биһини ол мирнэй бит лабораторията тохтотон кини этэргэ дылы үлэн ылар. Холо выборочный ылыахтаахтар дииллэр. Холо 100 киилэттэн 10 киилэ адылы диэн. Биир киилэден хуруллаһа дьэрикиннэр 10 киилэ адылыахтарын эптиил. Эти үүтү дэлэтээччилэри өссө оттук уматык сыаната үрдүгэ долгутан, бөттүгэр санааларын маннык үллэстэллэр. Уот өттүр хайыахха мүһүөххэ наада, газ өттүр көмүлүөххэ наада, ону топливо өттүр. Оччо оннук барыта үчүгэй буоллаҕына биһи нуттук үлэлиэхпит. Ити курдук бүгүҥҥү форумҥа этии араас, туруорсуу үгүс, бу барыта ырытыллан тыа хаһаайыстыбатын салаатын саҥа таһымҥа таһаарыыга төһүү буолуоҕа. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Дьокуускайга Ил Түмэн 20 сыллаах үбүлүөйүн тэрээһинигэр сөп түбэһиннэрэн Уһук Илиҥҥи уокурук уонна Забайкалье сайдыытын саҕахтарын тула киэҥ хабааннаах кэпсэтии түһүлгэтэ тэрилиннэ. Манна Уһук Илиҥҥи уонна Забайкалье парламентарийдара, Россия Советын Федерациятын сенатордара уонна Госдума депутаттара кытыннылар. Бу күн үс сүрүн түһүлгэнэн төгүрүк остуоллар санаа атастаһыыта ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ Александра Охлопкова сырытта. Күн бастакы аҥарыгар биһиги олохтоох депутаттарбыт уонна кэлии ыалдьыттар бүтүн Уһук Илиҥҥи уокурук уонна Забайкалье парламенын ассоциациятын уопсай мунньаҕар кыттыыны ыллылар. Кэлбит ыалдьыттары республика президенэ Егор Борисов көрүстэ, олохтоох парламентаризм 20 сыллаах үбүлүөйүнэн депутаттары эҕэрдэлээтэ. Түгэнинэн сөп түбэһиннэрэн Егор Борисовтан депутат хайдах буолуохтааҕын уонна депутаттар чахчы норуокка аһаҕастар дуо диэн туоһуластыбыт. Депутат бүгүн аҥардас бу Онно маны хааллар, мунна маны критикалаатылар диэн кэпсээччи буолбакка эрэ, эбэтэр биһиги тугу маны дьаһанарбытын, тугу ылынарбытын норуокка тиийэн эмиэ солун курдук кэпсээччи буолбакка эрэ, бэйэтэ бу норуоту кытта тэҥ үлэлэһэн, норуот активноһын үрдэтэн, былаас иннигэр эппиэтинэстээн өйдөөн, Бу туох сокуоннар, туох механизмнар оҥоһуллуохтаахтарыгар күүскэ үлэлэһиэхтээх диэҕиниҥ. Бу көрсүү бэлиэ түгэнинэн түмсүүгэ өссө биир региону, Бурятия Республикатын норуотун Хуралын эбии киллэрии буолла. Итиэннэ сокуону таһаарар аппарат үлэһиттэрэ Российскай Федерация Президенин туһаайыытын олоххо киллэрии тула санааларын атастастылар. Киэҥ сиргэ тайаан сытар Россия киин сириттэн уратылаах регион балысхан сайдыыта тустаах сокуонтан быһаччы тутулуктааҕын биир киһи курдук билиннилэр. Мандык мин санаабар биир санаанан ылыныы уонна бииргэ туруорсуу күүстээх буолуо дии саныыбын. Оттон атын биирдиилээн барыы араһа улахан ситиһиитэ суох буолуоҕа. Именно бу маннык комплекснай сокуон туох баар экономика, социальнай эйгэ, айылҕа харыстабылын, сир баайын туһаныы боппуруостарын кэлимник көрөр барыл ылылыннаҕына эрэ биһиги тэтимнээхтик инниктик сайдыахпыт диибит. Итиэннэ парламентарийдар хоту сир олохтоохторугар медицина босхо буолуутун, көс олоҕу ирдиир үлэ уратыларын учуоттуур туһунан ыҥырыы суруктары Госдумаҕа ыытары биир киһи курдук ылыннылар. Көрсүһүү кэмигэр улахан стратегическай компаниялар бүтүн Уһук Илин уонна Забайкалье социальнай-экономическай боппуруостарыгар кыттыһыыларын модьуйуохха диэн санаа этилиннэ. Проблема барыта биир, тоҕо диэтэххэ, холобура биһиги билигин ити улахан инвестиционнай программалары оҥорорго софинансирование диэн принциптэр ол икки өттүттэн финансируйдуохтаахпыт. Ол условиета биоһун да биоһун диэн. Ити боппуруос эмиэ турда. Ити софинансирование боппуруоһун куччатыаххайыҥ диэн бырыһыанын 5 бырыһыаҥҥа диэн. Это, конечно, улахан элбэх хаамыы буолар ол гынан баран куччатар туһунан боппуруоһу туруоруохха наада уонна илэ куһаҥа киирэн эрэ сокуоннарга итини ылыныахха диэн. Киэҥ кэпсэтии олохтоох бэйэни салайыныы сокуонун тула таҕыста. Манна кыттыыны ылбыт улуус баһылыктара үгүс боломуочуйаны аллараа түһэриэххэ, муниципалитеттарга биэриэххэ диэн туруорустулар. Бу көрсүһүүнү салайбыт Россия Федерация Сэбиэтин сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Степан Киричук үгүс этиини сокуон уларытыытыгар учуоттуохпут диэн эттэ. Мне важно, чтобы жители были включены в систему местного самоуправления, потому что местное самоуправление – это не государственная власть, это не они, и это даже не я. А местное самоуправление – это вы, жители, которые сами определяете и под свою ответственность принимаете решение, как то или другое делать. Күн иккис аҥарыгар балай да балысхан булаан тула. Уһук Илин уонна Забайкалье киэҥ хабааннаах түмүктээх сайдыытын боппуруостарыгар сокуону дьүүллэһии буолла. Бу көрсүһүү сарсын ыытыллыахтаах Федерация Сэбиэтин мунньаҕар бэлэмнэнии буолла да диэххэ сөп. Биллэрин курдук, бүтүн дойдуну сайыннарар кыахтаах Дальний Восток уонна Забайкалье сайдыытын хабар икки сокуон бэлэмнэнэ сылдьар. Биирдэһин тустаах министерство иилиир, иккиһин Федерация Сэбиэтин аатыттан Вячеслав Штров салайааччылаах бөлөх салайар. Бу тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылар бары бэрэстэбиитэллэр иккис сокуон манна олохтоох дьон кыһалҕатын, сир-уот уратытын чопчу бэлиэтииринэн ордук диэн санааларын эттилэр. Ол гынан баран биһиги бу икки сокуону иккиэннэрин айа сутарыта туруоран ол сэриилэһиннэрэр да эбэтэр кинилэри күрэхтэһиннэрэ сатыыр да буолбатахпыт. Биһиги бу икки сокуону сокуон өттүттэн уонна өскөтүн үлэлээн киирэн бардахтарына бу биһиэхэ региоҥҥа бу Саха сиригэр хас биирдии манна олохтоох дьоҥҥо кинилэртэн биһиги туох туһалаах буолуоҕай диэн туоҕу биһиги өттүбүтүгэр бу сокуон харысхаллаах көмөлөөх буолуоҕай диэн ырытан көрдөхпүтүнэ биллэн турар бу Вячеслав Анатольевич Торопов үлэлиир бөлөҕө бэлэмнээбит сокуона биһиэхэ ордук чугас буолан таххар. Уһук Илиҥҥи уокурук уонна Забайкалье сайдыытын боппуруостара сарсын салҕаныахтара. Салгыы Ил Түмэн 20 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир үөрүүлээх мунньах ыытылла. Бэлиэтээн эттэххэ, чугастыы сытар сэттэ регион бэрэстэбиитэллэрэ Ил Түмэн үбүлүөйэ өрөгөйдөөх тэрээһининэн эрэ муҥурдаммакка, бүтүн дойдуну таарыйар киэҥ кэпсэтиинэн түмүктэнэрин үрдүктүк сыаналаатылар. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Россия уонна Саха Республикатын Президенин ыйаахтарын толорууга Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын үс саастарыттан сэттэлэригэр диэри саастаах оҕолору оҕо тэрилтэтинэн 2016 сылга диэри хааччыйыы дьаһалыгар олоҕуран Сунтар улууһун Чебурашка оҕо сайдар киинэ эбии бөлөҕү арыйан кырачааннары дьарыктыыр уһуйаан үлэтин-хамнаһын Мария Кобельянова бэлэмнээбит сюжетыттан билсиҥ. Республикаҕа 127 уһуйаан пилотнай программанан үлэлиир буоллаҕына, онтон биэс уһуйаана Сунтаар улууһугар бааллар. Олортон биирдэстэрэ үһүс нүмердээх Чебурашка оҕо сайдар киинэ улуус биир улахан уонна бастыҥ үлэлээх уһуйаана. Оҕо сайдар киинэ оҕону иитиигэ художественнай-эстетическэй, эт-хаан, социальнай уонна тыл-өс сайдыытыгар олоҕуран түөрт хайысханнан үлэлээн ситиһиитэ элбэх. Оҕолорго үөрэх стандартын киллэрии биир уратытынан оҕо оонньуу сылдьан сайдар эйгэтин тэрийиэхтээхпит. Оҕо бэйэтэ сылдьан эрэ кэпсэтэн, тулалыыр эйгэни кытта билсэн, тыла хайдан, ордук сэһэргэһэргэ үөрэниэхтээх. Чебурашка оҕо сайдар киинэ атын уһуйааннарта уратыта кырачаан артыыстары бэлэмнээн таһаарыыга умсугуйан туран үлэлиир. Ол курдук уһуйаан иһинэн анал театрализованнай студия баар. Сунтаардааҕы народный театры кытта ыкса сибээстэһэн һэтти сылбыт үлэлиибит. Ону Юрий Дмитриевич Очосов директордаах наһаа ситиһиилээхтик оҕолорбут үлэлиһит дьабыт холобура. Ону онно дьарыктанаммыт оҕолорбут киэҥ араҕа тахсыылара, кыбыстыбакка, толлубакка саҥарар саҥалара, тутта-хапта сылдьаллара ол сайынна диэхпитин баҕарабыт. Уһуйааны кэҥэтэр, оҕо үлэһит ахсаанын элбэтэр сыалтан Чебурашка быйыл урут куукуна буолан турбут дьиэлэрин өрөмүөннээн, өссө биир объегы туһаҕа таһааран, кыра бөлөх үлэтин саҕалаата. Манна буоллаҕына саастара балтараа танһаҕалаан икки аҥаар ыардыл хаастаах оҕолор кэллилэр. Бу оҕолор буола именно адаптация барар оҕолор. Специально муннуктарын оһолуннулар, холобура кыыс уонна уол киэннэрэ диэн. Сунтаарга билигин даҕаны 800-тэн тахса оҕо уһуйаанынан хааччылла илигэ, өссө даҕаны маннык үлэлэр тиһигин быспакка баралларын эрэйэр. Маныаха Чобурашка оҕо сайдар киинэ үтүө холобур буолар. Мария Кобельянова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Кулун тутар бүтэһик күннэригэр Эбээн Бытантай национальнай улууһа төрүттэммитэ 25 сылыгар аналлаах үгэс буолбут биэс улуус кыттыылаах табаһыттар сүлүөттэрэ ыытылынна. Биэс хотугу улуус табаһыттара биэс сылга биирдэ эрэ Түгэһиир сиригэр түһүлгэ тэрийэллэр. Үрүҥ сиэллээх силлиэни улуйар бурҕаны тулуйан, кыһыны этэҥҥэ туораабыт хоту сир дьоно урууларын кытта көрсөн, ахтылҕаннарын таһааран, сүрэх бааһа буолбут санааларын аһаҕастык эмиэ манна этэллэр. Бу хүппэччэ сылы табааттарга хамнас эрэ диэн хаччытын биэрэллэр уонна аҕыйах хаччыны туох возмещение затрат диэн биэрэллэр. Биһиэхэ табаһыттартан ураты өссө механизация үлэһиттэрэ бааллар, аппарат үлэһиттэрэ бааллар, рабочайдар бааллар. Олоруттан барытын ол табаһыттар хаччыларынан табаахылар хаччынан хамнастыы олоробут. Ол иһин табаһыттарбыт хамнастара 10-15 эрэ тыһыынчан төлүүбүт. Отуту сылларга кулак аатыран уолун кытта тэҥҥэ тыллыбыт удьуор табаһыт Николай Горохов сиэнэ Раиса Слепцова Кулакова табаһыт бүгүҥҥү олоҕуттан хараастан долгуйар. Таба диэн биһиги эрэ өйдүөхпүт, илиҥнээх табаһыт оҕолору. Табаны түһээн көрөр дьоннор ытыахпыт аһынан таба иһиттэҕинэ, бөрө иһиттэҕинэ уонна эринэбит, биир эринэбин, оҕолор үчүгэй оҕолор бааллар. Бастакы хаарын күүтүн кытары күн сириттэн күрэнэр тундра мааны кыыла таба дьылҕатын курдук эбээн омук истибэккэ алгыстаах алаһатын аал уота Арктика сылыгар саҥалыы күөдьүйдүн. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы, Эбээн Бытантай, Дьааҥы. Киһи бочуоттаах сынньалаҥа бардаҕына тугунан дьарыктаныан, туох саҥаны арыйан бэйэтин аралдьытыан сөбүй? Үһүс көлүөнэ оскуолатыгар барыта 33 хайысханан киһи ис кыаҕын сайыннарыан сөп эбит. Манна аҕа саастаах дьон түмсэн олоххо көхтөөх позицияны ылаллар. Оскуола филиаллара Бороҕоҥҥо, Майаҕа, Аммаҕа, Дьокуускайга уонна Тулагы Киллэмҥэ үлэлииллэр. Сэттэ уонугар үктэммит Нина Егоровна үһүс көлүөнэ оскуолатыгар сылдьыбыта төрдүс сыла. Таҥас кырадаһыннарыттан көбүөрдэри, паннолары тигэн таһаарда, аны уруһуй куруһуогар уһуйуллан трикотажнай крошка ньыматын баһылаата. Бары астынабыт, бары сайдан иһэбит дии саныыбыт уонна бу сааһырбыт киһиэхэ сүрдээх үчүгэй дьарык буолар эбит. Биһи маны сиэттэрбитигэр кэпсиибит, көрдөрөбүт оҕолор. Онон кинилэргэ бу кэнники үөрэнэллэригэр сүрдээх үчүгэй олук буолуо дии саныыбыт. Үһүс көлүөнэ оскуолата 2011 сылтан үлэтин саҕалаан бу күҥҥэ сэттэ куурус, 26 дьоҕуру сайыннарар мастарыскыай, түөрт кулууп иһинэн барыта үс тыһыынчаттан тахса киһини үөрэтэн таһаарда. Биир сылга балтараа айдаах биэстии семестр үлэлиир. Оскуола Үлэ социальнай сайдыы министиэристибэтэ уонна нэһилиэнньэҕэ комплекснай кэлим социальнай көмөнү оҥорор киин иһинэн үлэлиир. Социальнай киин директора Наталья Пахомова Санкт-Петербургтан кэлэн баран маннык идиэйэни киллэрбит. Онон аҕам саастаах ытык кырдьаҕас бэйэтигэр сөптөөх дьарыгы булунан, күнүн-дьылын дьон-сэргэ ортотугар ыллаан-туойан, үҥкүүлээн, дьоҕурун сайыннаран атаарар. Оскуола үлэтэ сарсыарда уонтан саҕалаан тигинэччи барар. Хос аайы уон түөртүү, уон биэстии дьарык ыытыллар. Холобур, бу биир хоско оҕуруонан тигии, ырыа, хомус, кырадаһынтан тигии, бэргэһэлэри тигии, маны сэргэ английскай, французскай, китайскай тыллары үөрэтии ыытыллар. Хас субуотаайы остуол тенниһэр оонньуубут. Ата атын күннэргэ ырыа куруһугар үчүгэй баатык Кэлэн сүрдээх сэргэхсийэбит бу биһи саара барбыт дьон этиэхпин баҕарабын манна кэлэн бары туохтаан үөрүн-көтүн дьону кытта алтыһын тэҥҥэ диэммин. Алтыс сылын илиитин имин үөрэтэн сиэлтэн дэбиири сэлээппэлэри өрөн таһаарар Клара Васильевна бэйэтин сатабылын баҕалаахтарга тириэрдэр. Сиэргэ интириэс элбэх, киһи барыта дьарыктаныан баҕарар. Онно тоһорохто кыахтара, конечно, тиийбэт. Хаамай биһиэхэ мэһэйбит диэн туох? Бу кылбыт суох. Кыл көстүбэт олох. Бу курдук үһүс көлүөнэ оскуолата хас нэдиэлэ ахсын кэнсиэрдээн, спортивнай, онтон да атын айар дьоҕур тэрээһиннэригэр көхтөөхтүк кыттан олорор. Аны инникитин дьиэлэрэ-уоттара арыый да кэҥиирэ буоллар, ытык кырдьаҕастарга сөптөөх условия тэриллиэ эбит. Нюргада Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэрэни Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.